martang yang mahita. Dami di batana sumurun sian saluh na roha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran munam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita naudi nagabi hatan di batari hita ima na tersurat di buku Jeremia bidu 20 sia. Ayat sada 1 ayat itu tangyo kamu mahatani di bata. Luba-luba maradupun panulang pergagap. Odo hanta ni surat natinongos ni panurang Jeremia sian Jerusalem. Tu pasipan sini situa akan terbuangi. Do tu akamalim, do tu aka panurang, do tu sadok bangsoy. Akanang binuakon ni sini buka Nesar sian Jerusalem tu Babel. Dung tarbuan Raja Jekonya dohot jolmana rodi akka nabi Nakias akka iduk ni Juda dohot Jerusalem do akka padehau do padebusi sian Jerusalem nati nongos natu Babel marhite sian si Elesa anak ni si Sapan dohot si ke Maria anak ni si Hilkia na sinuru ni si Sedekia raja sian Juda tu si Nebukadnezar raja sian Babel ninnado songono doha tani Jehovah Sebaot debatani Israel tu saluhut naung terbuang akka na hubuakon sian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu maakabagas, laos ingani hamu jala pukamu akaporlak, laos pangakamu parbuenan. Buat kamu maparupuan bahin colmamu, asa tumubuhon anak do buru kamu. Paurohu kamu aka anak muna do boruhon hamu borumona asa tumubuhon anak do burna sida asa sopar hamu disi jala unang moru bilangan muna rikoti hamu mahuhut hasonangan ni huta habuangan muna nagubaini jala tangiaku kamu na sida tu Jehovah lo marhasonanga kutai marhasonanga ma dohot kamu ima sahatna di hamuna donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus masa menarik do topik ni mingguta sadariom ima patuluson hadumau Sudidu jolma bercita-cita di bagasan nguluna gawe jolma halak na sukses manang halak na maduma siana tasakapi jala saluhuk narita merlubba-lubba asa gawe maduma ngulutak jalaido nang baga-bagani di bata Bagabagan di batahan tu akan aprosyai la mabuan khadumau gabi pasu-pasu tulia por tibion alan itu sada jamita na pinasa ni panong Jeremia ditiki habuangan nasida di paretahud di batahan tu bangsoi patuluhon huaso ni di batahan tonga-tonga ni bangsu Israel semua bangsu na pinilit ni di batana sidang asa gabi pasu-pasu di nakumalia ido nang nataida di sada Musa bidu 12 ayat sada 1 ayat tuli asa gabi pasu-pasu nang petar buang nasida di Babel pola sampai 70 tahun liling
alai asa adong dido dinasida kesadaran dokot panadaw diri nang sikap penyerahan terlumo bima panolosodion asa detu sinasida dosa dohot haton nasida ubana madabu nasida tuha buana babin mahir terpukul di pasahan panorirang Jeremia ima tabereng sada sakap ni di batatu bangsu nangpe nasida di tonga-tonga ni kabuangan alai justru idop ta ima sakap ni di batang di bagasan nasida di tonga-tonga ni hamauloni nang di tonga-tonga ni penderitani aso nang gabi talu manang unang gabi berdeli alai justru naso masuk akal ni pikirata diajari turpukondo nasida nang kita Imam Marnida dohot menyikapi setiap pernguruan manang hamon nang habuang lausido sikapan tanang di bagasan ngulu ni napor siaing gabi patah kason gabi mendidik umma nuaing na pinasahan ni di bata tutong-atong ni bangsa Israel bahwa Tuhan mau menyatakan bahwa di bata ima mendidik mengajari nasida budalan ni Jakubah siana selalu na akan nanang bayron natakas dui di bongto jala di ide di bata tu sadon lu sakap ni di bata saka hamagoan nang pidi baga sakabuan tu sadon lu sakap ni di bata nang pidi baga sak penderitaan alai ikodokon hottado itu adalah cara Tuhan mendidik orang yang percaya mendidik ima akan hinokokna mendidik ima akan hinakulongan alai itu disebut di baga satu pukul bereng utama sada hamonangan sada hamoraum manang songo dido hamonangan ni akan pinindi ni di bata berengotama ima ketahanan ni hapursiaon ia anak napursia ido nanai berengota sada ketahanan iman manang bohado kita menyikapi sada hamolon manang menyikapi sada penderitaan molo ujuro hita molo ujuro hamoloni Ubama adong sada tudusan adong ma dua bortung namadabu tu bagasan kotak ima es krim ditiki madabu bortung dua ma bortungon namadabu ia bortung na parjulu namadabu tu bagasan kaleng es krimi makilana ibana ima dihadadabunai bahwa nunga nasib nasongoni menyerah di tonga-tonga ni ima pendeta ni tuhadabuan tuhamoloni sehingga bortung na parjului namadabui menyerah di lalasongon nasib nai gabi mati ma iban alai bortung na paduahon ima berpikir nolo mati pe biarlah aku mati berjuang dan dia tidak pernah menyerah saya terus ma ibana marbula saya terus ma ibana do pak nai lahu berjuang ternyata dia makadongan bahwa alani perjuangan ni ibanu alani terus pak nai terus berjuang berubah es krim ni gabi berubah menjadi mentega gabi lampirma buima ibana gabi melompat manguluma ibana alani dia makadong saha persiau songonido nang ngulutong bahwa penderitaan itu kita hadapi
Hamauloni kita hadapi, bagaimana kita akan menyikapi songonima nang bangsa Israel. Bagaimana umat Israel adalah melihat pembuangan itu, penderitaan itu adalah salah satu cara Tuhan mendidik. Nang songoni salah satu kesempatan laku berjuang. Ingototan, jangan dia cari nama saudara. Dia cari ilustrasi nakengan itu bagaimana berjuang, bahwa itu adalah kesempatan bagi kita, bahwa meraih sebuah kesuksesan harus dengan penuh dengan perjuangan. Dan adong natipak dan arang gampang, tetapi adalah meraih hadumau nakeng kesuksesan ini. Asa sama tema ni minggu tepat tulusuk kadumau ni, bahwa kesempatan kita harus berjuang. Unang pito tadi jika ada kegagalan, mana ada kamaulun, ikut dohonot pada bahwa kegagalan itu adalah langkah awal untuk meraih kesuksesan, dan kegagalan itu harus kita akui adalah bagian ima lahu patuhu kapusyata. Demak kadang saha persyan marhite turpuko takas ma ama nanaing midok ni turpukon. Adong beberapa pesan penting nanaing idota na luar biasa na pinasa ni panurirang Jeremia lah membangun bangsa Israel nampe di bagasa kebuangan na sida alain takas do didok panon Jeremia na parjulu diajak panurirang Jeremia do bangsa lahu pajongjong bagas dohot manguda dohot dengkak. Labatan na paret tani debata tu nasida asa kulan mangasar debata sendiri dong. Di bagasan perdelanan ini unang adong nasida nama biar jala unang adong nasida nama ngasahon utuh-utuh nama nang mangasahon pikiran nama nang mangasahon kamalon manang artmanan manang mangasahon bangsa na asing. Alay na yung dohonon na iman. Di papos di batado rohana sida marti Jeremia batubukon holan di batado holan hatai na naido gabi sada jaminan dihita jala juju tu bangsi unang be holan marnida tu bubuni portillo unang be holan marnida tu bubuni bangso jangan binasida ulo marpango sabdian tu portilyon manang toka bangso na bubu manang mangido tolong manang mangido asya si tu bangso asli alay apala na bagas di parital de bata ikono na sida ima mangula bekerja keras ikono na sida patong tu bagas natin naking di bagas at turpukon dipangido asa di pajongjong na sida bagas do dipangido asa denggan na sida mangula ulon na bekerja keras diigil libatado siya na sida sikap na mangula na marsituto unang golong riya unang setengah hati unang adong na apatis nang pe di bagasan pabuangan alay justru bui bangsoi patuluhon para sitikon na sida mangula akka ulon. Dia kadongan nido na nang kay bisayan da jamina tuhita. Udos ada mental yang harus menjadi teladan bagi kita, mental yang harus kita miliki yaitu sikap mental pekerja keras. Nang adong mental na malas, mental na larap. Iko bolo kono tadwi. Anani sada mangiyahi kaduman manang kisuksesan na hidup adi bagas sa tulpukon. Iko marsiputu mula ulang berjuang. Soal marhasil, soal bagat, soal perwina, soal songod dia akan atau
Ola debatando bui patulusone o partuasi rohana. Itu nambuk ke detail. Di patulu ko buka detail itu tak orang ras betul asenang nata akan atau ibe akan atau ini pi ikola debatando na bumar mide. Ola debatando bui patulusone. Alaikum. Ta jujur jale komersiku buhita. So paduk ni pang Jeremia na di baga satu puto unang adong na sumangula. Unang gabi lalap na sila. Unang adong tano na gabi kosong manang lakan naso ima naso adong berpenghasilan manang gabi tano kosong. Alay justru sadana keluar biasaan tanah itu harus diolah do dengan diudah do dengan asa menghasilkan gabi bui ma mabuan harimau tunasida. Pesan apa dua aku nanain dohonon nih. Pandang Jeremia marhiti tu tahun ima taringo tungun pardonga saibe. Asa olu nasida marhasohutan manang membentuk kehidupan berkeluarga. Sadana balga disakapi di bata tu bangsa Israel ima sakka pardonga saibeon meneruskan generasi, meneruskan ima pinopar ni bangsi marhiti na membentuk rumah tangga ni baru ngolu pardonga saripyo marhaso hotan itu benar menarik dokter puton didok tunasida asa ima pemulihon anak pemulihon boru asa marpinopar nasida unang moro bilangan nasida dihapuangan ini luar biasa tuh tujuan do sakap ni di bata tu nasida ikko makarek kon mulu nama pinopare marikiti pardonga saripyo ase kondot taro pardonga saripyo sada sakla ni di bangali mamka dito pari bata jolme jale duna tahamu natik tri bata mangajari hita asa arga pardonga saripyo ni di hita nak terlumubi ma dia dupa ni di bata arga situ tuh kayu ma bisa ada Musa saya ada ini Allah memberkati manusia untuk bertumbuh dan Allah memberkati pardonga saripyo untuk memenuhi dan semakin banyak asa adong ima ini mengundah dong asa adong ima songo mandatar si di bata asa mandat ni di bata do nata caro jala mandat nata caro si di bata songo bangso na pinili songo barang di bata hitam di pare tahu jala di patulu itu mengingatkan iman asa pardonga saripyo ini secara regenerasi ala kumabir hita tu bata dia mengimarhiti tanggung jawab mabai pauludikon hinauli ni pardonga saripyo ini ikut berengot tak uli pardonga saripyo ini dia ka nama kahulungi di bata gani buima tiruan jalan tujuan nebalga disosoi di bata pardonga saripyo ima mewakili bahwa doh borua mangaradu ti doh patuluhon akka natino pani di bata jadi masai bakas iota bahwa jolmai makna do tujuan ni pardonga saripyo di bata adok nebalga situ tu ima berengot tadi si asa sakap pardonga saripyo ni sakap ni di bata di lau patulus akka uloni di bata nabar pulima dia makadong saha persiaw nanen ketuduhan mang penasahan itu pukotu kita pesan na patulukon di ayat pitui tak kasme rikoti hamuma uhut hasonangan ni huta habangam muna na kuba ini jala tanya ku kamu na sida tu jahuba ay molo marhasonanga kutai marhasonanga ma dohot hamuna dia makarungan makarikoton dohot marhasonanga makutai ingana bohama hita madok di dia hita tinggal di dia hita marenganan ikko
dohonot tar makarikot ton doho mananyakon dohot men imama ben akanauli itu ngatomani ulang nang inganatay mono lam tababagas lapatan ni padokan masa api do suri hita mga tusinya lapatan ni pajuni di batan hita dia keinginan, dia keulang, dia ke pekerjaan manang di dia hita na pinasa ni di batan ikut ingotot tado bahwa tugas tak ada di sini nang ikut tahu cidot maka jongjokon nang huriat tapi gasa gabi bui imana ke hanjong-jongan di huriat tapi nang lingkungat tapi asa songod dia hita marta tangga nang di masyarakat asa bui ima patulu makarekoti hasonangan di hutain doh makarekoti hadami dohut ima kesetraan di dia hita maringanan ikko beremot tama na jongjong dohita bisi mabuan hasoangan unang adong sa tunga-tunga tabi si jongjong di si nganan ikutay mabuah kagaorong mabuan haribong ay kudohonot taro hajong-jong at mabuah kasonangan ala ni soso-soso ni parang Jeremy pung sini hajong-jongan ni bangsu nang pinibaga sa kabuangan ala ikut di hari koton na sidado jale ikut di husaho na sidado kasonangan hadamion na mabuan ngur las nruwa sifat dani, sifat tangian jadi ko berdampak tangian ni bangsui iko berdampak na kaporsiyon ni bangsui songo bangso ni dibata songo bangso na tarpaso-paso asa songo na di bata ati si Abrahami asa gabi paso-paso na siya songo ni manakita manan di dia pinita manengana asa gabi paso-paso atau perlu tarino boado hadiriota bohado hajong-jongat tadi portiyon nang diluat nata ingan ibi. Napatan na dia pakarungaki hadirat tay kubuy may mabay las nirohan di bata. Mabay las nirohan na tajolo ma. Terlumo bima asa taruri asa terpasuk-pasuk bahagia. Nang ibi ya pita dipungan ape na tarahoti diulau bigwa ape na taulaw. Ikut dohonot tanong bahwa kita adalah menjadi orang yang disenangi. Unang ado pertutuhan. Unang ado si wasahid. Anai ikut tahu sahahon. Sejahtera ikut tahu sahahon hasonangan. Doho damai. Jala dampak pakorhon ni. Ima hajong jongatai. Ikut bui mangalihon kontribusi. Ia hajong jongat manang gidi ya pita marengane kubuy mangalehon masukan membangun baik membangun secara spiritual baik membangun secara jasmania jala idu nata jalo ajaran jala idu nata jalo ima somon renungan jala idu nang jamita sadario asa mengajari kita dampak apa yang harus bisa kita lakukan. Aduh nabui taulahon, aduh nabui ima bain las rohani di bata bahwa kehadiran kita adalah membangun. Kehadiran kita adalah harus berpengaruh. Gereja itu harus menjadi berkat. Kita tulungan joma harus menjadi berkat. Nang tu tonga-tonga ni bangsa topi di negara ton. Iko berdampak do ulota. Iko berdampak do tanyangka. Dampaknya dia me sejahtera. Dampaknya dia me tenang. Dampaknya itu harus bahagia dan damai. Semua bangsa Israel nampi di bagasa kebuangan, nampi terjepit, nampi nasida di balililele, tetapi mereka tetap bisa menjadi berkat. Semua ini mana kita? Bahwa kita ikut tayong nampi kelompok natarok balik kita na minoritas alay ng talo di tengah-tengah minoritas manasip o di pertuwi kita alay ko buhay mabusigatra ketenangan dan kebahagiaan hitung-hitungan ni bangsa Indonesia. Tayo dia makarong si kecil apapun na taula sa geleng-gelengnya hape mulu dinggado taula tayo madang na magopodisi tahu sahon mabain akan nauli nang pemit-meti asa
Bohana lembui dan merenungkan bahwa pekerjaan baik itu tidak pernah sia-sia. Mari kita dalam kadungan bahwa tengok dia sangat indah jika kita mampu membawa damai di tengah-tengah gereja, di tengah-tengah nih bangsa. Sangat indah, sangat rukun idama dengan molo sahutulan molo rap uli hita martahia doh nang mangula akkauloni hobar tu pajuan natacan dapadao ma akahaributon dapadao ma kahabuturon dapadao ma ima diame akan abain hakaon taingo ma di bagasan mulutto taingo ma moto ni di bagasan mulutto. Moto apa yang harus kita lakukan, apa yang sudah kulakukan Tuhan, apa yang sudah kuperbuat bagi keluargaku, bagi gereja, bagi negara ini, bagi Tuhan. Harus aku baik Tuhan, ikut itu saya suku-suku. Asa gak bisa ada renungan, saya dapat benedita, molo nunga, berani kita, madoksoni, molo berani kita selalu bertanya, aduh aku baik Tuhan. Sekecil apapun nataba ini pasangan pun debata atau unang mabiyarita manam me pilotai alai ko bui me gari paso-paso salas miroha di donga jolma talumema tu debata ima hadu maun na bui buanota utonga-tonga ni bangsa tong amin moliate mariho ali Tuhan debata di paloso kami Tuhan pajong jokun lo miroha itu atau mani bangsa nami amin.